Sami Priya Teronpi arta ningkan 15 kacharli ingdeng 9 angdeng charlibom pen halapu school along sitame yoga class sitame endunbom pen ajok non apor prekjam adim along sitame alangli chepatedun longlo. Sonsi Jorhat arongsopi along lapente Hojai arongsopi along sitame yoga keklem kachepate kebipon along kachepatedunsi yoga keklem thekser ajok apun achak kelong mate apun achak kechok kangvaipon along hongni sitame alangli first division mate kechengsi anong isi chepalongdunlo. Lapente laso along certificate sitame chepalongpon. Lapen labangso yoga kachepatepon along district level lapente state level angdeng pen non puthot national angdeng kachepateponji aphan sitame selection longdunlo. Non kevangji Matijong achiklo niphai 11 arni sitame Rajasthan state along sitame Udaipur pu adim along sitame yoga kachepatedunji aphan puthot chepatedun thulongpo pusi birta repdunlo. Halapu Rajasthan state kachepateponji aphan Assam state along pen bang 22 abangphu aphan ingvaiponlo. Laso angbong pen Miss Priya Teronpi mate Sami Priya Teronpi sitame chepatedun longpo pusi chethanpon. Lasi yoga kethek pen sitame isi ale lapente avarsai keme chepalongpon un lapente yoga pen ajok okpran sitame me-i puta alangli pen than pachinipon. Dahiri pen birta pangdapon Harthang Singnar, News 24 Karbi Anglong.